mga manay maayong bungkag nagplan sa ko karon kay mag-uniform daw si Pilis. Kanang lami pa kayo magigda-igda pero kinahanglan yun tamo bangon kay naatay mga estudyante. Mao nga lasing ko sa buntag mga manay mata na jud ko anak ka magluto ko among pamahaw. Lami pa unta na magligid-ligid kay nagdamgo ra unta na ko nga nadato nako abi kog tinuod damgo ra man di ay. So mao to ni bangon na lang jud ko kay wa koy mahimo sa akong damgo. Maong kamong maingon nga walay trabaho ang inahan daghan daw trabaho diri ayo mo pag-ingon ana. Kay naami trabaho pero wala mi sweldo. Maong laban jud ta mga inahan sa kanunay bahalag wala tay kalaban. Mao na ka wala man tagisugo nga magginyo, mao na pikat ni Risi sa ato mao nang paningkamot diha inahan. Ingon na naman gyud mga manay magminyo man gyud ang tao. Pero kung magminyo mo dapat na mo'y trabaho para dili maglisod og dili luoy ang mga bata. So mao to mga manay na mahog na pud ko diri sa mga manok nga mga patay gotom kay kusog kayo mga onog sigirag kagutman. So mao to mga manay mamahaw na ta kay mao ni among sudan nga akong giluto kagaina mamahaw na ta ninyo mga manay.